Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te fia whatalofo e lo tātou tino tātou whelo ai fo ima mafuta o wale whaapoponga le tautua masani usimaya lau whaafonga. Wa tusi au nei le komiti whaatonu le pulenga o aonga le Malisi Samoa. E tō fia se ali fiti o se whaia aonga. E a vea mapule fōu e whaururu i aile aonga tūlanga lua le Malisi o lo i muri vai pia. O lea tangata anu o fiti e pe ona whairoi se pepa o whaamtalanga. Wa lua sfurulima tau sanga o ngalue. I le ati na e o aonga le Malisi. Ma o lo a venei mapule. O se tasi o aonga tūlanga lua le Kalesia Katoliko i lea atunuu. Le aonga tūlanga lua lea Sangato Marcelino po Saint Marcelin i suva i fiti. O whailoa le te whono le komiti whaatonu le Malisi lo tātu o tunuu. Le fionga tuatanga loa au mua Minglang wai. O le whiriwhiri o le sunga i a Joeli Koroi Ravudi. O se whiriwhiringa tāle whengai ua whaia. E le komiti, ona iai ona to mai masi le fia. I le anganga po le sipiri wha Malisi e whaatino ai awa onga. O le asui tūlanga o ia i le sunga. I le ali i whelela i a brothers i o Sioane. Wa iwa tau sanga o avea mapule o lea o ngale Malisi muri vai. Mai te lelo na sao. I le si iti ai o a o ngale whanau o lo o a o au inai. O le ase e atu le sunga i le ali i whelela. E whaururu i aile i tu ai ngo whelela Malisi Samoa mana ngā ruenga. O le masino i ulai o le tausanga nei o wha moe moe. E amatai le ali i pule a o ngā fau ilo na tuwhinga. Ma o le a malanga mai malo na to lua manisi o na alo laiti. E wha mautu i Samoa matau ave lo na vala a wina. I le valu se fulu tau sanga talu o na ola le tau alo na lua le rolangi. O le wha mana tuina o le aso fita o le tau a tele o le rolangi i Samoa i le nei tau sanga. Na whato ai lo ai se isi pine wha mau o le tau ama le sao Samoa na wha tino ai. Po wha ilo i se pepa o wha amtalanga mai le vaianga o le fita o le pui ngā le malo New Zealand. O se tasi o i tu ai ngō vale le tau na wha o ngai le tau alo na lua le rolangi. E ta ua o le Spitfire. Sa wha tau matu si aile ngō Samoa i sifo po Western Samoa. Na wha tau lea vaalele, i le tau e lima afe fitu se lau luas futolu pauni tupe Peretania. Ai o pusa whai umana whawhao mai wha to anga whai i Samoa i lea vai tau. O pulenga le malo New Zealand lo tātu o tunuu. E ono pene pe 6 pence, na ave ese mai ai le tau o le pusa whai e tasi. Ma mau ai le tau o lea vaale le tau le titi. Mai wha pia mai le pepa o wha amtalanga. O le sao fo i leo whai wha to anga whai e le tunu usai ai i nao na po. O stasi o tamai te e fita o New Zealand, o Brigadier Esther Harrop, sa malanga mai mata o le vaalele sa wha tauteia se fita o se tama whanau o Samoa, mai le fio anga o loto whanga. Le ali satini o Flight Sergeant Andrew Cronfeld. Ma sa tau au le ata i le Palestinian Society fita Samoa, po le Returned Service Association, le RSA. E ave ai mapine wha mau o lea sao le tātu o tunu i le taualo na lua le rolangi. Ma le awai o le fita New Zealand i lea tau o tele. Wha lia lea tamaita i fita i le whailoa inga ma le Palestinian le RSA, le fionga i Antuala Josefo Bonifacio. O le tausanga i lua afe se furu male lima, na ia whato ai lua ai le tala o le vaale le tau le titi, ma le sao o le au whai pusa whai i Samoa i lona whaatu peina. O tuina atu nei le tali te te le te tai o le vaenga wha upu whai e pui ai a te tau o tangata. Le sunga atu i le epa lupe soli aisa i le maria le ngaoi. I mōri anga lo na whaia leo ni tala tau wha leanga e wha o ngā ai au wala o fiso o ta inga wha teknolosi. Ma ua talia nei le aso luas fultolu e uni. E wha mautu ai se aso le asu e su e nai mōri mau a leo. Wha pea mōri mau a leo ua mōria. O le aso lua le nei vai aso ni ua toe wala au lea ma tau butau wha masinonga. Na tu ina atu ai le lo ia lo tu lai mo tu ila epa le tali te te. Wa wha mautu ai fo i mōri anga leo. Lea e tasi le mōri anga le tau wha leanga wha sanga i le tai o le vaianga e pui ai a te tau o tangata. I le tangi ua wha urua le minstawa a onga maanga nuu. Le fionga ai ono Alec e Keroma. Ai tonu mōrianga le tau wha leanga i le tangi a le pāne mia. Sunga la audi a le mali e toa le ua tea polata e wafosi.
O talia le whaamasinonga le tāru sanga le lo ia le tua leo le fionga mai a vatele Timothy Fasili. Ina ia le sue ina whaatasi morianga o ia tangi e lua, a e tu ese ni whaamasinonga se lua, e vala awai mori mau. O i luma nei lao le whaamasinonga se tāru sanga, mai le tamaita i whaamasino sinia, le fionga ia talasa atoa sa anga e le mawhai ai o na ia sue ina, le tangi e le fionga i le pāle mia, le olo tua i ai le teitai, o le vaenga e pui ai a te taua tangata. Le aso luas futolu la iuni, e to e vala awai ia mata upu mo le wha mautu wai o aso e vala awai mo ni mau o tangi e lua, o lo tua i ai le teitai, o le itu wha upu whai, e pui ai a te taua tangata, o lo avea mai tua ngai. E whape nei le lava i aso o mawai, o tumu le whale taalo le timuani tuana i mato, i le tauvanga le taalonga si ua mea mamawhai le taamilusanga le lelulangi, le IBFC Universal Cup. I leo te lenga lao lea tau si nionga, o Samoa ua tūlanga mua ma ua umia ipo le vaenga o li i matama i tai, manisi ua maua pine auro, pine siliva ma le apa me mea. Na maua fo i whailonga tupe le aua Samoa, i leo whainga atoa e limas furuafe tā la tupe Australia. O Samoa i le tuuau whainga o pine na manu maloa i e limas furu, e luas furu ono pine euro, se furu valu pine siliva, ma le ono pine apa me mea. O le tamaitai televou ia se ine Star Wars, e valu pine euro na manu maloa ai, ma o ia fo i na maua le ipo le tamaitai si ua mea mamafa sili ona le lei, po le best female lifter, na ia maua fo i le whailonga tupe, se furu afe tā la Australia. O isi whailonga ua maua le aua le atunuu, o le ali sili ona le leila na si le tūlanga lua, po le second best male lifter, ma le ali le titi sili ona le leila na si le vaenga lua, po le second best junior lifter. O le ausi si a tamaita i Samoa, o la tau maua le whailonga, o le ausi le sili ona le leila tā longa si ua me mafa, po le best overall female team, na maua le ipu ma le whailonga tupe, e luas furuafe tā la Australia. Whapenai le vaenga o lii, na la tau maua fo i lea tūlanga ma le whailonga tupe, luas furuafe tā la Australia. O mamori ai le whaaftai le Palestine le tā longa si ua me mamafa, i le tāpua inga Samoa, ai maise le tāpua inga a inga, a o alo whaiva le au si le atunuu, i lea tau sini o ngā tele le lerolangi, e peo na sa tani malo ai Samoa. Ia, peo le pulanga ngā kako results, ia le au ai a Samoa. E ia le makako maurunga lava kau whaika. Ia whaafkai le li o leo pi mai si whaamuianga ia. Sa lilo makako ala kako ausiangi kau whaika po se ia se result foi. E o ngā wha ai foi kako e ia e mawangi se lengi whaapengi. Ia e whaafkai le kua leo kani ma whi kāsanga ia o mawa se lengi o kako au. O iei whaamuianga. Ia, o kulanga ngā o kako final results, o le team Samoa, ia pēn kāua. Se kaimi pa release mai total results mai whafo. Ia o ngā kufaro, ia pule kako media uma. Ia ngeia kai au. Ia, whaaleo ala ngā whaafkai. Ia, whaafkai mea a maka mai kumpumu. Ia, o mua whaafkai al kako malo mo langolango. Whaafkaial kako naming sponsor, Samoa IBFC. Ia le lako whakokuanga fo i nei whamoe mesen kako OCC. Ia o isi fo i kako associate sponsors. Ia o Vodafone, o le National Bank, o le Mailima Breweries, o le Samoa Tourism. Ia e le whangaloinga ONOC, IOC, ia ma le IWF, le lako langolango mai. Ia e mese fo i le langolango ma le kapoinga le akungu. Ia mawalunga foi le sa vai el ka ko fale kalo i lalo timuan e mawalunga ka po inga Samoa sa iai ia i o nga kaso kai kasi ia por kaiao por e fiafi por pofo ia peor ka po inga le sa fa marusi e for ka ko au i o mulanga sa iai e for ka ko ia o ka po inga foi le Samoa sa fa maluikau o nga ia for ko kelo ka ko au ia fa penanga usia o le misia e ke le makako records sa ausia makaka e kako au ka kia ese a makako ala usia se pa ia le Commonwealth
ia e se ke mio fa i do pla o le pe ngo ka o le ko mo ka ko results sa lo ia o le lave o ka ko results sa run my technical officials o my fafu ia se ke mio ka se da lo ia mala ia ma release fo le ka ko mi ai ke le ka ko record sa usia ia ngai uar ka ko paga mamafa sa fa kingi ele ka kengi fo lau so ia sa ngele ia ma ka mo fie le paga mo budi o ka ko fa mo boy ele nga ka la usia personal best ia ka e mo record so Oceania Commonwealth ia mo kula i me fo le ngo merkasi ngel Commonwealth ia ro anga ia ka ko au ia le ko ka pengal ka ko au wale ka lo kele le o malo ka pulenga por Commonwealth Games ia we lalo le kiki fo ko masinga e i Glasgow sko kilangi ia le ala ko ka penga ia o se upu foi fia ni ka ia ko iva pe ko se fulu ka ko au le wa qualify alo ia ia sa ia le qualification mark ia mo ka longa sisi ele fenga so ngaru ses ia o fai a pe fai ngalo le peka ai le qualify ele fenga e ka va ele fenga e o fale ka longa Commonwealth ia fa kai le di mo kali mo fenga sama ia e ale ko iva ko se fulu ka ko au ia le o mo le va mo fale ko ka longa Commonwealth Games Wa whaeloa e tua au pepe tere matati ana tata e le au a Samoa, ai o lo o wha maa o popo lea tūlanga le teimi nei, o na whaeloa lau tele ai lea i se teimi la tamai. Manuia le nei aso i fuafuanga mga aluenga, tātou wheloa i pea, soifua.